Ege'nin en tatlı sırrı olan Seferihisar'ın Satsuma mandalinası geldi arkadaşlar. İlk hasat gördüğüm yeri şu an sizinle paylaşıyorum. Hepsinin eline emeğine sağlık. Bayağı bir emek var. Kolay gelsin kızlar size de. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Evet, Seferihisar'ın meşhur Satsuma mandalinası. Tabii ki çok lezzetli oluyor. Hayırlı uğurlu olsun, bol bereketli olsun inşallah.